Bugün 17 Mart Çarşamba. Fazla konuşmayacağım. Kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Ölümümden kocam ve o kız sorumlu. Ben son kez bir arayıp emin misin diye sormak istedim. Gördüğün gibi takipçiler bugün var, yarın yok. Mühim olan kocan seni terk etmesin. Aç kapısını, gir içeri. Artık ayaklarına mı kapanırsın? Ne yaparsın ben bilemem. Bak Ela, ikimiz için de kolay olmayacak biliyorum. Ama yemin ederim kendimi düşünmüyorum, seni düşünüyorum. Gerçekten emin olduğuna emin olmak zorundayım. Sence bu yaptığımız şeyden emin olabilir miyim? Haklısın, olamazsın. Ben de değilim. Ela, bak istersen bunu biraz erteleyebiliriz. Ben hiçbir şeyi ertelemeyeceğim. Emin olmamak da umurumda değil. Ben o mahkemede annemi babamı ezdim geçtim. Boşuna söylemedim o kadar yalanı. Senin bileğinden boşuna çıkarmadım ben o kelepçeyi. Sözünü tutacaksın. Tamam. Bir saat sonra. Bir saat sonra. O kemikleri kır. Bu telefonla mı konuşuyordunuz gizli gizli? Bununla mı çağırdı seni hastaneye? Sen de koşa koşa gittin. Tıpkı bir saat sonra gideceğin gibi. Cesedimi çiğnersin. Sakin ol karıcığım. Sen git bu masalları babana anlat. Kocan yemez. Cesedini çiğnermişim. Hayırdır? Hayırdır? Babasının prensesi kendini mi kesecek? Yapma böyle karıcığım. Beni de ağlatacaksın. Eğer seni tanımıyor olsaydım tabii. Hiç umurunda değil, değil mi? Bu odada geberip gitsem hiç umurunda değil. Vicdan bile yapmazsın, değil mi? Dedi. Kızı dövdürüp suçu kocasına atan vicdanlı kadın. Ya işte böyle. Sevgili sevenlerim, sevmeyenlerim, nefret edenlerim. Birkaç dakika sonra hepiniz like'larınız, dislike'larınız, linçleriniz, takipten çıkmalar,
hepiniz benim için anlamsız olacaksınız. Bugünün tek bir anlam ve önemi var artık. Suç ve ceza. Ben suçluyum. Ama siz cezalısınız. Bu olanlara, bundan sonra olacaklara engel olamayan herkes cezalı. O ikisini durduramayan herkes cezalı. Ne diyordum? Ha. Suç ve ceza. Biri hep ötekinin arkasından gelir. Belki de suç ve ceza kardeştir. Belki de suç ve ceza karı kocadır. Suçlu bensem, ceza kocam. Cezaların en büyüğünü hak eden kocam. Ben hepinizin önünde hayatımı kaybederken cehennemin kim bilir hangi dibinde gizli gizli kemikleri kırık metresiyle buluşan kocam.